Why be say inspector number no dey even dey go sef? Which kind problem this one? Sure, sir. Our mumu no too much. Yes, I dey the location now. The location wey you talk say armed robber dey terrorize the area, so I dey here. Sir, don't worry, just believe in me. Have confidence in me. I will make you fast, sir. Yes, sir. Sure, sir. Sure, sir. No be armed robber. No worry, I don come. More like this, like, I just see one, I go achieve like this, like, for you. Ah. Bros, bros, abeg, excuse me first. Oga, wetin dey happen? No be you nearly waka. Oga, wetin? No be you I waka pass now when you nearly hit me. Wetin dey happen? Wetin? No vex, bros, no vex, no vex, no vex. Ah, ah. No vex o. I make call for you now, now, now. As you waka pass me, now my phone lost. I know say no be pick. I sure say the phone fall lost. Abeg, I no know, I no go fit find am. Abeg, just help you for check where you dey come from. Abeg, bros, no vex. Abeg, help me with your phone. Make I take call my number. Abeg, bros, abeg, bros, abeg. I just go fast o. I go fast. I no go waste time. I no go waste time, bros. Na small thing, bros. Abeg, abeg. Go fast o. I no even get, na small, small. Bros, my phone be this now. I take your phone. You dey whine me. Wetin dey happen? Oga, give me that phone. No, no, no. Make I just check that for thumbprint. You know, na fingerprint na. Bros, na my phone be this now. My fingerprint even open now. Where the receipt? Show me the receipt. Wetin dey happen? Give me the phone, oga. I take your phone. They tell me say the phone. Bros, you no fit tell me that. You no fit tell me that kind thing. No, you nearly waka jam me now, na. Oya, open. You see na your phone. Oya, open now. You open. Thank God say, thank God say you don even open now. This one I fit even change the password. Bros, bros, why you go do me this kind thing now? Na the first time today na I just enter police force o. Wetin dey happen? After I join the force. Get my cross this place. Bros, I'm the man I for. I no dey fear anybody o. Yeah, you dey even dey play. One cross enter ghetto. One yourself o. Pass am, pass am. Pass am. Bros, bros, abeg no vex, no do me this kind thing now. No do me this kind thing. Eh? Bros, God go punish you o. I don't want peace. Wetin be the password again so?